Shalom, selamat hari Minggu mahita di Salhutna. Tapuji matuata, marede mahita. Mari hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumapa langit do tanoon. Amen. Gok asini rohani Jehovah do tanoon, mari hite-hite hatani Jehovah do, majadi akka langit. Marolop-olop mahamu ale akka partigor, mangasahon Jehovah, talup do marede akka naujur maroha. Haleluya. Haleluya.
Sangiang Mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami Tuho, ala ditaluho kodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamametemi. Ala disodangi hodo tanoman nami, asa marparing pikiriman na mangulu hami, ala ni haheonmi. Dang pola mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami. Deo pausat hodo hami sian haholoman tuhatiron, sian hamatean tuhanguluan, atong pargogoy mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapoko di bagasan haporseaon na mangolu, pay masahat hami tulabungmu. Amen. Marete Mahita. Patik ni debata dihita di Minggu Misericordias Domini Sadarion imana surat di Sada Tesalonika bidu 5 ayat 10 lalu songonon madidok madok mauleate mahamu siala salhutna ai ido dipangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naumbar tupatikmi. Amen. Mari demahita. Che
tatot putima dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suatu dusan jala ama para siroha dang lomoroham midahamatean ni pardosa mulak manian parjahati tu madikon dalana asa mangulu ibana ido dipangido roham alanii umbain hupangido hami sai sudah timatorutorum asa unang mangonai betu hami sai sensa sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham sai pargogo imahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Baga-baga ni debatata ringot tuasesan ni dosa songonodo hatani Tuhan Jehovah nunga diarsai ho au marhite sian akka dosam jalan nunga dilojai ho au marhite sian akka hajatonmu ahu tutu au sadiri manelesei akka pangalusim alani hadir yoku jaladang behu paingot-ingot akka dosam hasangapon madi debata nadi gijang amen. Mare demaita. Hatani debata turpuk epistel diari mingguon tab surat di pangukapon bidu 5 mamuka sian ayat 10 sada rodi ayat 10 opat dungi mamereng maahu gabe hubege masongon suara ni torop surusuruan humaliang habangsai nang suara ni akka parngolui dohot akka situai ia torop nasida marloksa-loksa jala maribu-ribu. Gabe hubege ma suara ni nasa natinopa akana dibuan wagicang di tano ditoru ni tano ro dina di laut tung salut na di bagasan akai madok puji-pujian dohot hamuliaon dohot hasangapon dohot hagogoon ro di saliling-liling nama ibana nah hudul di habangsai dohot di biru-birui jadi didokna dapat pangguli aman tuai huhut marsomba ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa amen. Markor maina Kamis.
Parete maita. Puji ma, Debata, Rani ay manok, puji Debata, kasih sarosani, malundo rohani. Puji ma, Debata, Rani ay manok, puji Debata. Olopon, Tuhani, hatindak kundengani basanai, sayarang ondonami, rotusi karuai. Olopon, Tuhani, hatindak kumandang basanai. Taha tindak maha porsiaut tai, songon nahinda didakon ni dongata sah porsiaun, di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tuma polangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasade, imanari dibuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di pahuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanuatoro dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot utanoon, manghumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan nila Kristen akan na badia, dohot dia sesaan di dosa, dohot dia tai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohot di hangaluan na sarasuda. Amin. Markorga bukan sada.
Shalom, Shalom. oras madihita manginang. Oras. Tabege matiting namasa di minggu ta sadarion, ima tanggal sada Mei 2022, naparjolo, varia warta manang titing nameragam di nomor sada, warna minggu ta sadarion, minggu Misericordias Domini, jalan naga betopik di minggu ta sadarion, ima marhaposan tu Jehovah Mahamu, percayalah kepada Tuhan. Nomor 2, mamukka minggu sadarion, nomor rekening ni huriata, nunga margati, sian rekening BRI Simpedes, gabe rekening tabungan BRI Britama Bisnis, dengan nomor 0336 0 sada 0025 sada sia 5 onom sada, BRI cabang Iskandar Muda. Songoni mau pasat hami buah-buah taringot pergantian nomor rekening ni huriat tanah baru tusude hita ruas ni huria KBP Manuel Resort Immanuel. Di nomor tolu mula dong neng pasaton akka pelean neng patupa permingguan di bagas Jabunabe tapasahak ma situat tabe dohot ditransfer ma tu nomor rekening na baru. Mula tema di hita manginang di nomor 4 dari Minggu tanggal 24 April 2022 nong salpu nunga jumolo marujungolu sada ruas ina Lusina boru tapea opung Hilton boru tutup umur 10 tahun nah hina baluon amatta humala purba si mamora nahinan sian jalan siara kundo nomor 27 w sadabe tatangnya koma sude keluarga etininggal hona sida margogo jalatumi butarapu. Di nomor 5 mamukka minggu sadarion nunga gabe ruas ni huriata ima keluarga ni amatta parulian si barani ina tairina boru purba dohot 2 yang nakuna sida Daniel Pasca Parlin si barani dohot Yusuf Roni si barani nasida ropida sian huria KBP Efrata muayang nasida maringanan di jalan Sebrantas wek tolu. Di nomor 6 ruas napida bagian Parjolo mamukka minggu sadarion nunga pidda huria ima keluarga amata Magner Manalu inatai mida boru silaban do 2 yang nakun nasida Julianto Manalu do Dianti boru Manalu senwek pitu nasida pidda tu huria KBP Betel Tanjung Selamat Medan. Bagian kedua mamukka minggu sadarion nunga pidda huria ima keluarga amata Insinyur Agustinus Simanukalit inatai Romauli si Hombing do tolu yang nakon nasida Jeremia Marasi si Manukalit Berkat Hesekiel si Manukalit dohot Kolose Ludwig si Manukalit sian jalan Sebrantas Gang Mandosi nomor 22 B Medan senwek opat nasida pidda tuhuri HKBP Moria Resort Medan Baru. Di nomor pitu hari Minggu tanggal 8 Mei 2022 di Patupado ibadah variatif pada Minggu sore pukul 10.30 web pinangi doma tu ita terlumobi akayanak kota muda-mudi asaboi retaro tu permingguan botari oleh atema di nasida di nomor 8 na perjolo mamukka minggu sadarion hona RPP ma Arif Haposan Simatupang sian ruas wek pitu hojahan RPP napa 22
halaman 40 poin H moludung sirang tuganeng boruna parpudi jala molo muli muse tuna asing jalon mahalaki marguru manopoti asa dijakkon mulak tuhuria yang go ina na tinidian dohot tubuna hot do parhuriona moloso panolopi disakap ni amai laho marsi dua-dua dung muli panidi itu halak na asing jala holan sasada neulina boy manasida jalon marguru manopoti. Di bagian kedua mamukka minggu sadaron hona RPP ma Andika Mahendra Simatupang ruas niwek pitu namar saripe di balian ni Huria RPP halaman 41 poin L Siti tikonot tordona naso etongon gabe ruas ni Huria Huriatta halak namar saripe di balian ni Huria namar saripe holan marhite catatan sipil manang ala na parugamo na asing pemau hamulian manang ni olina umbahen di ulahon songone di nomor sia panitia pesta tahun kesehatan HKBP Emmanuel hombar tu hasil parapoton na pinatupan ni Minggu tanggal 24 April 2022 nunga terbentuk kepanitian pesta tahun kesehatan HKBP Emmanuel ni Huriatta jala sadarion dung sipul jamita di patuba pelantikan tu panitia nong terpilit guar-guar ni panitia terlampir di wartatai. Di nomor 10 sermon parhalado di patupa ganup hari Selasa alai macohot majo khusus tu minggu gabe tu hari Jumat tanggal 6 Mei 2022 ma di patupa masuk pukul 10 pituwip rade mahita ka parhalado. Di nomor 10 sada tajahabema 10 2 10 tolu 10 4 10 5 di nomor 10 khusus nomor ulang tahun Penatua Gereja HKBP Emmanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penatua gereja yang berulang tahun mulai dari tanggal 2 Mei sampai dengan 8 Mei 2022. Panjang umur, sehat selalu, Tuhan memberkati. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun dibuat sian Roma 10 opat ai Kristus do ujung nipatiki laho mamitori nasa naporsea. Di nomor 10 pitu tajahabema 10 lalu 10 sia 20 20 sada 22 20 tolu 24 25 tajahabema. Di lampiran ni warta adong marison guar-guar ni akka panitia tahun kesehatan ni Huriatta tajahabema manginang jaladung sidung sipul jamitan non boma dilantik nasida rotu jolon mulia tema alai adong sada di seksi penerima tamu diralat di si tarsurat seksi penerima tamu koordinator Nurlina Boru Samosir SOS nah sebetulnya koordinator nyonya situa BP Panjaitan MB Boru Pasaribu Sianwek opat A anggotana Nurlina Boru Samosir Sianwek sada C Nurlina L Boru Pakpaan Sian sada B. Di Romawi kedua titing Parhepengon Boy Mata Jaha Romawi tolu laporan keuangan HKBP Emmanuel bulan April 2022 Boy Mata Jaha B. Di Romawi opat Parhepengon panitia pembangunan HKBP Emmanuel Resort Emmanuel Boy Mata Jaha. Di hita manginang mulutung adong penahurang lobi di warta taminggon Boy Mata Denggak kami tuminggunan yang ro warta tambahan di hita ruas namar sahid Sianwek 5 Ima Kupriando Siringo-ringo Hopname di rumah sakit Murni Teguh mulai tema di hita so ini mati tingna masa di Huriatta di Minggon tapasada maruhata martangiang mahita Tuhan debata amanami totong upasat kami tu oleh Tuhan ibaga sanarianon pangulon nami parmingguan nami totong iramotiho kami leko hai pasun di kami ya Tuhan sanguninang ruas ni Huriam ipataruho sahat tu bagas joromon ima nalau BG sahatam nalau maredde manangi-nangi nalau pangyutun parhurion nami di Huriamon ali Tuhan mulia tima diho ali Tuhan tetong ileko hai pasun di kami ganup marsada-sada nang di bagasan narinon ali Tuhan totong diwak kami tangyang nami ima ke program ni Huriam ali Tuhan di tahun 2022
Pasu-pasu masude ale Tuhan na sinakap ni rohanami. Asa boy sude mardalan denggan ale Tuhan. Boy ulahonon nami ale Tuhan. Marsada ni rohami ale Tuhan. Do dame na siya koy. Pasu-pasu ma kasude panitia ng terpilit di huriamon ale Tuhan. Pasu-pasu ma akan ng mga roha Tuhan. Boy ulahonon nami pesta tahun kesehatan tahun 2022 ale Tuhan. Toktong dohuliak kami tuho sude ulahon nami ale Tuhan tutangamu na badai. Pasu-pasu ma sude ka kesehatan nami ale Tuhan. Asa boy totong kami ulahonon nami. Buhay maras ni roh ale Tuhan. Patupaw na dinggan di huriamon ale Tuhan. Nang soni aka naniulan ni tangan nami ale Tuhan. Asa totok kay marlas ni roha tuho. Pasu-pasu ma ale Tuhan. Asa boy dohonon nami Tuhan di bagas ngulu nami on. Ho do totong ale Tuhan. Nabi mangaleon pasu-pasu akan nasumurong tuhami ganuk marsada-sada. Leo madihami ale Tuhan akka sinakap ni roha nami. Asa boy hay marlas ni roha memuji pasangap buarmu na bade. Tuhan debata ama nami. Ibagasan na rianon ale Tuhan. Ibu kami do tangyang nami akka ruas ni huriami ale Tuhan. Na dibagasan para sahiton. Dibagasan arsak ni roha. Dibagasan akka hapogoson ale Tuhan. Totong pasu-pasu na sida. Leho ma Tuhan pasu-pasu mi tuak ke keluarga akan apogos ale Tuhan. Leo mapasu-pasu mi akka tusude keluarga nang hari koton di nguluna ale Tuhan. Asa terpuji ma guarmu di bagasan ni guarmu Yesus Kristus Tuhan nami. Tuhan akan namarsahi Tuhan. Nagale pamatang na ale Tuhan. Narade rohana sida majaloho pamalum sahit na ale Tuhan. Pamalum ale Tuhan. Tanggal masahit na isya pamatang na sida ale Tuhan. Asa totong marlas ni rohana sida. Nang sonipe keluarga na mangurus ale Tuhan. Mangarado tiyak ka na marsahit di tonga-tonga ni keluarga na sida. Pasu-pasu nang sudi ruas ni huriami ale Tuhan. Nalansia, naong matua ale Tuhan. Totong pahasahat tami ale Tuhan tuho. Asa leon gogo hay pason tuho tunasida ale Tuhan. Asa boy totong nasida mangiuton akka permingguan di huriamon ale Tuhan. Boy roto bagas joromon ale Tuhan. Tung na hurang sehat pero naturas namin, natutuan namin ito bagas joromon ale Tuhan. Totong lamu pahipas manasida ale Tuhan. Mulak sa bagas joromon. Nang suni kami di bagasan na renon ale Tuhan. Gok si Panginoon namin. Akayanak kon namin anong pinaradim tuhami ale Tuhan. Leon madinasida sinakap ni rohana ale Tuhan. Leon marokap dinasida. Leon para karejo na so dapat karejo di pala Tuhan. Mulutong pe karejo ale Tuhan. Sesuai nanong niguruhan na sida di parsikulan na. Leo matuhan pasahat matuna sida. Asa totong maras ni roha akka yanak kon nami Tuhan. Mangulaon-ulaon na. Mamuji pasangap guarmu na bade. Tuhan sa tokenari begon nami mahatami maritihite na posom hakabibe manulon ale Tuhan. Tong mapasu-pasu pendeta resort nami ale Tuhan. Leon hai paso na bisukon na sa ale Tuhan. Asa totong na sida marbisuk. Sila totong hidahipas Tuhan. Lamang ulaon-ulaon silokap ni roham ale Tuhan. Pasu-pasu keluarga ni nasida. Yanak kon nanuning lihom mo tunasida le Tuhan. Leon hai pason kajang ni umur le Tuhan. Om mahami le Tuhan ruas ni huriam hakabibe Manuel. Narotu bagas joromon Tuhan. Gok arsani roha di hami. Gok si pikiran nami le Tuhan. Ale totongo pasat tami tutangamu na badiay. Leho ma Tuhan akan si rokap ni roha nami le Tuhan. Asa totong marokap kami pasu-pasum. Aning pasato mo Tuhan ganup marsada-sada. Tuhan nang kami pe Tuhan pangulan ni huriam di huria kabibe manalon. Pasu-pasu mahami sude Tuhan. Nama kubasi di huriamon ale Tuhan. Asa totong kami ibagasan hai pasun gugu marlas ni roh ale Tuhan. Jala dami na sumurungi siya ko ale Tuhan tuganup hai marsada-sada. Nang soni ibagasan sa minggon ale Tuhan. Gok dope kasiulon nami ale Tuhan. Pasaton nami ito tangamon na bari. Pasu-pasu Tuhan api rencana program nami Tuhan. Nang kami keluarga lepas keluarga. Nang huriamon ale Tuhan, hurian na bulonon ale Tuhan. Pasu-pasu ma Tuhan. Asabu sude mardalan ale Tuhan. Tulomo ni roham. Nang akahami pe sabu totong leon nami roha nami totong Tuhan. Mangulaw dulaw di huriamon ale Tuhan. Leon hasadaon ni roha. Leon sadaon ni pikiran kami ale Tuhan. Songon na nito mutahon kesehatian ale Tuhan. Sada maroha nami mangulaw nakaulan na record di huriamon. Nang soni pala Tuhan. Dinamula pihami di bagasan na rin sa bagas joromon. Pasu-pasu mahami. Asa pataro kami tu bagas nami bagasan hai pason. Banon nami manian hatami. Totong lokot di bagas ranuhan nami. Jala ulahonon nami Tuhan. Di ulahon nami si ganupari. Mula ti mariolo ali Tuhan. Gok dosa pangalison nami ali Tuhan. Jumuluse samay.
Asa totong tama kami majalo pasu-pasu nang pasato mo be Tuhan le Tuhan. Sinakop na nung ijalo kami siya ko le Tuhan. Totong ma Tuhan pasu-pasu masudin ulan namin. Mula ti madihole Tuhan. Upasata mi matay ng marhite-hite na mo Jesus Kristus yokop jala si Pangulo kami. Mula ti madihole Tuhan nabasa. Amen. Tapuji matuhata marede mahita jala laos papungu pilihan di sada A dohot di sada B. Damini debatana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madita saluhna manginang.
Nunga bongot hita tu minggu misericordias Domini, jala tongon di hari Parjolo di bulan Mei, di bulan 5, selama hari buruh madi hita saluhuna. Hatani debata di hita di hari Minggu sadarion, pesalmen 4 ayat 2 sahatu ayat sia. Ujaha madi tonga-tongata manginang songonon mahatani debata. Sai alusi maau ali debatani hati gorakku ia hujauho. Jala palugbang au juppa hagogotan. Asima roham diau jala tangihon matangi aki. Ia hamu pinopar ni jolma. Sadia lelengodo lea rohamu di hasalauki. Sadia lelengodo haholongan ni rohamuna nasohasea. Jala di oran muna gabus. Unang soboto hamu marhasurunga do di bai Jahoba akka hasianna. Matua di tangiho Jahoba do molo hujau ibana. Holsohok kamu hianma asa unang dapotad dosa. Marhusari marohamuna dungro di podoman hamu asa sonang hamu. Pelehok kamu ma pelehan hati goran jala marhaposan tu Jahoba mahamu. Lado akka namadok tung ise ma manupakon nadinggan tu hita alai ali Jahoba say pasodakkom matuhami sodang ni buhim. Gumudang dolas ni rohakko di lehokko siad dinasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe situtu. Sonang duau hupapeyak huhut mamit tornok ay sasadahodo ali Jahoba pasonangau maringanan. Ido sahat ni turpuki. Amang inang saluhut na hita na pungudison. Sino do hita murum na budari. Molo aka na matua biasa na olah 2-3 jom na mamudum sabor nginate. Alai 2-3 jom pe molo pitor renges sinok ba ngasegar hehe manugu nai. Alai nangpe so matua do pe tong do gudang aka naposo na maol sinok si malolong na modom di borngin nai. Iman na ginuaran na insomnia teh amangina susah tidur. Manang alaniaha rupani manang na alani pikiran song parpesalmen diturpukon manang na ala pagudaku mengkonsumsi kopi kafein manang ala ternyata bu itu tong ninna palasuroha tong do gabe maul modo terlalu senang terlalu bahagia gabe maul modo manang alania hamai tahe amanginang alai bodo tong alani alasan kesehatan alasan medis gabe maul modom borngin nai alai puji Tuhan amanginang ate biasa na mulu di gereja tabudo modom jadi mulu gabe i gereja na mahita bui modom ba tadok mamaulete Roma hita tu gereja nanggo pala pas merjemitai terpodop pita putih daripada dijabu dang boy hita modom alani luluan ni namora modomon namaul modomon alana alangop pe pil obat tong do bahaya gabe ketergantungan amanginang sasitong na murado molo naing nok hita modom borngin nai songon dia cara namang padita nita ba hola boy ta tutup si malolong tay unang palatabuk ka sabor ngini hape taho na masa ba mudah-mudahan hehe hita nga manuguk be nang peso renge pikiran alai na manutup mata umma ahagunana tutup mata nggo pikiran melayang-layang jala ternyata tidak ada tips yang jitu untuk semua orang sekaligus asa boy hita nok modom buido berlaku tipsi tu sasa halak cocok ala itu halak na asing tang cocok manang di dia talulu ya manginang manang tu dia pehita lao tidak ada tips membuat orang bisa nyenyak tidur malam harinya atong molo tajah di Alkitab bahasa Indonesia
pesalmen opatot dibai judul lesi songot tang yang borngin pas haton diri tu debata. Mula par pesalmen memang didok ibana di ayat siai sonang doa hupapeak huhut mamit ternok. Jadi sonang do rohana. Ola pia ibana peternok do si malolongna. Jala hehe memana di mana gona. Suku-sukun na sonang situ tu dora dihilala par pesalmen non hati hayate. Ubahenna bui ibana hola di papia ibana ternok matana mudu. Memerasing dora par pesalmen do tita. Enggo hita tong dah ngasudi tapi kiri. Ngasudi manosak hita. Ngasudi tak adu pihak keragam ni hamaulon. Banyak yang kita pergumulkan. Jalah heraso cukup do di bagasan sadari arin atau rangi kita memikir honi. Harus kita bawa juga itu ke tempat tidur kita. Ekon sampai ta buat dui nang tunaneng mudum. Geri ada saya marhusori taurus di pikirata. Jala ido si pata mabahen dang bui bihita nok matata memikiri. HP molo tabering sejarah ni pesalmen mamuka pesalmen tolu 4-5 manginang. Justru par pesalmen ni sendiri tongon mangadu bisa ada hamaolon di bagasan nguluna. Hamai molo tajah di pesalmen tolu adong pengkhianatan ni anak ni si Daud, ima si Absalom. Ternyata dalam menuliskan Mazmur 3, 4 dan 5 ini, pemazmur sendiri pun tidak sedang menghadapi situasi yang enak, yang nyaman. Dia pun sedang menghadapi sebuah beban yang sangat berat. Bahacik dudah anaknya sendiri mengkhianati ibana di harajaun nai. Berpungu-pungu di papungu-pungu anak nai ada kekuatan untuk menjatuhkan ayahnya Daud sebagai raja di Israel. Ima pengkhianatan ni si Absalom. Alanido manginang tang toho HP. Molo di par pesalme pe di pesalmen opa ayat siaon sonang doau hupapeak jalap bamit ternok ninna dang natongo di bagasan naso marukil ibana atong buasa bu ibana sonang borngin nai mudum nang petongon adong diadubi ibana hamaulon buasa sosongon naso adong nama satu ibana hape geleng na sendiri mermihim-mihim neng medebuhun ibana sian harajaunna. Buasa bui ibana sonang mamiter modum holan peyak ibana di podomanna di borong ini. Di sonma amang inang dongan sahapur siaun di bagasan Tuhan Yesus memang marasing do ganup halak. Adong do memang tipe ni halak ketika dia sudah berdoa ipasahat ibana sudah nahinul sohon ni rohana ay memang itu tutu hatani di bata tu hita. Unang tabuan bebani sahat tu podo mata. Unang tabuan pikirani torus sahat tu namangganggu hita di pernipian. Ay di Filipi 4 ayat 6 sahat tu ayat 7 di dok songonon unang hol sohok kamu agiaha. Alay sa dok pabotohok kamu matu di bata pangiduan muna marhite hite tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate. Jala damini di bata na sumurung sian saluhu roha ima mangaramoti akka hati-hati doh pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Onma soso-soso ni hatani di bata. Ala molo taha persiai do tutu nasujadi hol sohonot ta agi aha sadok holat tu di bata ma tau seho sude tu di bata ma sude tapa buah akka na tapangidui marhiti-hiti tangi yang dohot elek-elek mardongan mauliate. Dungi di dok di ayat pitui mudah-mudahan jalah dami ni di bata na sumurung nasian saluhu rohaimah mangaramoti akati-hati doh pikiran di bagasan Kristus Yesus. Odo di praktekon par pesalmen. Idolana malu tajaha di ayat 2 nunga martangyang ibana tu di bata disudi hamamasa ni akka hamolo di tonga-tonga ninguluna di do ibana saya lusi maau ali di bata ni hati gorakku iya hujauho jala palubang au juppa hagugutan asima roham diau jala tangi homma tangiaki. Alani doa manginang dongan sahapur siaun udok nakin adong do tipe-tipe ni akan apor sia. Nian
sude do hita madok na porsia do hita tu di bata alai marasing-asing do sibuan keyakinan ni adong do rupani paribaran na masing-masing halak. Molo songo si Daud ketika martangi yang ibana positu tu do rohana songot topik ni minggutta marhaposan tu Jahoba positu tu do rohana jala di bagasan pos ni rohanai tarida sonang dihilala ibana mardami dihilala ibana suan tu bagasan rohani ibana dami ni di batana sumurungi jala molo nga di gohi dami ni di batai mana borngin nai nang songot dia pe namasa di arian nai songot dia pe akka gutur ni akka hamaolo dia dopi ibana doh pikiran na pe dang boy tenang arian nai alai dung martanging ibana tu di bata jala marsitu tu ibana marhaposan tu di bata suan mah dame ni di bata di bagasan dirina suan mah di ibana di ate-atena duk di pikiranna ima dame nasian di bata jadi sonang may bana peak modom di borngin nai amang inang dongat sahapur siaon alay adong dotong halak nang pe halak Kristen nung martangiyang alay tong dope saya itu sih pikiran nah dang berhasil ibana menenangkan pikiran dia tidak berhasil meraih damai sejahtera lahir di hatinya saya tong dopak si pikiran ni pikiran nah jala saya diingo ibanai selam molma nok matana kadang-kadang olo sampai marhata-hata di podomani parpesalmeni pi olo dosongoni diro ibana hol sohok kamu mah hol sohok kamu hian mah asa unang dapat dosa marhusari mah rohamuna dung rodi podomak kamu asa sonang kamu kadang-kadang kita juga nggak apa-apa tumpahkan aja manang godok ni roha penarapo ta aryani manang kekesalan kekecewaan sakit hati di podomani kita marhata-hata ale unang mardosa kita tapa puas sude di podomani sebelum mudup kita songon na dibayan ni parpesalmeni hol sohok kamu hiamma asa unang dapotat dosa marhusari marohamu dung rodi podomak kamu asa sonang hamu kadang-kadang memang adong do ekot jolo kaluar jo bete-bete nai kaluar jo na di bagas rohanai jolo dihatahon siap pamanganna diungkap sude aha nama bay sugo rohana sadarion nang pesodong dongan nama katai idolana mulu akka psikiater olo do membongkar kekesalannya seseorang dileo batal tu ibana manang boneka lomo nama hauhon na batale yang enggak main sugu na makasugun imana sadari di ipilos may itubuk may ilotak may lomo nama batal do nage bisa saran alay dung puas amarah nai dung lepas ibana sian akka holso nai buy ma adong ketenangan di bagasan dirina adong bido batal dijabuta manginang kanidon wai marhata-hata mahita tu batale ho wetong majoho ida siano parartu do homak katai pagudaku ho pahata-hata dongan nita tajabba buti batale wangga manuk kujabbak kon waiko acitir rohak webeko marhata-hata songoni mudah-mudahan adong ketenangan jala duksi puli martangi yang mahita asa dapotat dami amang inang dongan sahapur siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus sasitong na nang pe taringot tu songo dia modom di borngin nai asa sinok turpuk di pesalmin opat natajaha di bagasan sadarion alai anggo keseluruhan na ima songo dia do halak na marhapolsan tu Jahoba totong boy ibana dang magolas ni rohana dang mago di ibana dame nasiat debata ala aha amanginang adong akka sipikironi adong akka hamauloni adong akka pergumulani biasanya yang diserang pertama adalah damai sejahtera dan sukacita di hidup kita HP roh Tuhani pasahat tentu hita las ni roha doh dami do alanido bohado hita tetap anggo si parukil hononi anggo arsaki nung ngagabi turpuk ni hita jolmay ganup do hita di portibion mangadobi akka hamauloni sude do hita adong be si pikir honotta alai marasing do hita mangadobi i adong do halak na menghadapi terlalu fokus tu penderitaan nai
di luas ibana dirina diseret-seret penderitaan ni, di luas ibana ngoluna di pasiak-siak si tahun ini. Hape kita halak batak do madok, dak kaurak kita anggulali hawang sian ulutta. Alai boy do taurai unang marasar lali di ulutta. Kita tidak bisa melarang, penderitaan, laujo hotu sadu, unang jo tuau ho, dang boy do honot tai. Alai boy do hita ikon gabi menguasai penderitaan ni, dang gabi penderitaan ni hamoloni dohot akka si pergumul honot tai, nagabi menegai rohatta, nagabi manusai lasni rohatta, nagabi manusai dame, menegai dame nanilihon itu hani dihita. Pergumulan hamaolon si taonon biasanya pertama-tama akan menyerang damai sejahtera dan sukacita kita. Dan ketika ini sudah mulai dikikis dari hati kita, tadong berohatta lau marhaposan tu debata. Justru gabe menyalahkan debata nama kita. Gabe gudang nama kita mempertanyakan kuasa Tuhan. Mempertanyakan keabsenan Tuhan. Kenapa Tuhan mengizinkan ini padahal aku sudah berdoa kepada Tuhan. Bahasa di luas Tuhan imasa tuau songoni. Ima molo taloas pergumulan ini merampas sukacita damai sejahtera di bagasan ngolutai. Alani dua manginang dengan saha persiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus gabe taruli do hita di hagugoon ni hatani di bata di bagasan sadarion molo dijauhi ta marhaposan tu Jehovah hobar tu topik ni minggutta jalan marojahan tu pesalmen 4 ayat 2 sahat tu ayat siaon. Diajak dohita amanginang asa songon par pesalmen. Fokuslah kepada Tuhan. Mulu fokus kita tu masalahi memang gabe lam met dohita, gabe lam sumergugu dohita. Itu alana ketika seseorang sedang menghadapi sebuah persoalan masalah yang besar, dia membutuhkan sesuatu fokus yang lain, mengalihkan pikirannya supaya pikirannya tidak terlalu fokus pada persoalan ini. Itu alana gudang naja madabu tu minuman-minuman keras, gudang madabu tu akka na berkunjung tu kafe-kafe dok lanakan asing, diskotik, pub dok lanakan asing. Sebenarnya memang kalau terlalu fokus tu permasalahan itu persoalan, dang naga beta tinggal, dang naga beso atat turehon, alai fokus semua hita tu di bata. Ngajut rata bagi pandohan molo tabayakon persoalan teh songok kapal nebelga, kapal laut nebelga, kapal ahamanahya nebelga na tabereng amanginang. Ba memang ngasoppol behita dah, holo tabereng kapal nebelga ngasoppol behita. Sehera somar gugu behita mga dubi. Alaw nang fokus tu kapal nai, fokus mahita tu laut nai. Jika masalah seperti kapal paling besar, maka Tuhan itu adalah seperti samudra yang lebih luas dari kapal itu. Ubulak dope, ubidang dope, haguguun di Tuhani, sian masalah natok ngosok song di julutai. Alanido amanginang donga sahapor siaw, alih hujahan akip sada kalimat di hata Indonesia di dok songonon. Mulai dok tuh kita tongong menghadapi hamolok kita, imadah sabar mak nena kan? Di dok songono di kalimati, semua orang bisa berkata sabar, tapi tidak semua orang tahan mengalami penderitaan akibat kesabaran. Jadi kesabaran itu diumpamakan seperti luka yang tidak berdarah, tetapi perihnya terus menyayat hati, bahkan sampai menguras air mata. Ima situasi tak manginang, ima penderitaan na menyerang mulutnya. Untuk sabar itu harus menguras air mata, menahan rasa sakit perih di hati, dan saya seminggu ra, ulu 2 minggu, gara ada ulu sampai berbulan-bulan, dan selesai pergumulan ini. Dan orang lain hanya akan berkata, sabarlah, orang sabar disayang Tuhan. Gudang dohala, nah terlalu gampang mengatakan sabarlah, sabarlah. Termasuk masuk sejam itu rupani, muladong hamolot tak adobi sabar mahita nita.
Tapi memang kita yang harus memiliki kekuatan supaya kesabaran itu memang betul-betul bisa kita rasakan. Jala bui ta praktek ko di tonga-tonga ning ulutta. Molo fokus sita tu debata silehon hagugu uni. Molo fokus sita tu debata na mangalehon dihita kemampuan lau mengadupi sudi akka hamauloni, maka berbuah do kesabarani. Kesabaran selalu akan berbuah manis. Fokus mahita tu debata jala unang gabe pergumulani na gabe tabereng ubalga do tu hatta ubalga do debata sian akka hamauloni. Dapat dua hona manginang dongan sahapur siaon, tetaplah pelihara sukacita, tetaplah pelihara damai sejahtera. Mulunga adong hamaolon suami istri namuram merbada, marsi songgakan, marsi pasalaan. Nah ini kita semakin menambahkan duka, kita semakin menambahkan beban di tengah-tengah keluarga ta. Tongon data adupi hamaulon, gabi hita marsi songkakan, gabi hita marsi pasalaan, gabi hita marsi curigaan, gabi namar saripe, namar keluarga, na gabi saling menyakiti satu dengan yang lain. Jok-jok do masa amanginang di tengah-tengah ningulutta. Karena itu ketika sedang menghadapi beban yang berat, ketika menghadapi sebuah pergumulan, tapastihon sukacita yang dari Tuhan, damai sejahtera yang dari Tuhan tetap bisa bergetar di hati kita. Unang magui. Jadi mulu adong PHT nih salah satu mungkin anggota keluarga, nah mungkin terlalu panik atau terlalu ketakutan dan memantik sebuah perkataan yang menusuk. Tak jaga, jangan sampai ikut hati kita. Nah disuan damai di bagasan diri tei kebi mago. Karena memang molo masa akka hamauloni hita tu hita murado saling menyakiti. Hita tu hita murado mengeluarkan kata-kata yang menusuk hati, merusak damai sejahtera di bagasan ngolutta. Alanido songon si Daud dido ibana do, dia tetap pelihara damai sejahtera di hatinya. Jadi dia metaberengi dido ibana gumudang dolas ni rohakku di lehokko siad dinasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe situtu. Las niroha biasana dimasahani panen, inama las niroha no belga di sasahalak. Molo di hutan na julu, molo panen niingot ba nangpe jagal aili do jagal manuk sioto digule nama ceta wo mangan. Ngadoho tiba-tiba lian mangan rap do akka na mamanen emi. Jadi di si malas niroha pakai lalaan. Habisi adong do bagian niba di lehono mak niba. Manang nasa guni palastik na met gadis mada satu hor solok muninna di sibe menor solok dun ni gadis eme bagian ni baon gabe dapok solok ne baru meba. Jadi sukacita no balaga di akka petani ketika dia merasakan panen. Jadi songonima di baik parpesalmen nang petongon mengadu bisa ada hamolon ibana anak konna sendiri nanang majehehun ibana. Alai dipelihara ibana do damai sejahtera, di dok ibana dipastihon ibana di bagasan rohana. Gumudang dolas ni rohakku di lehokko. Danggabe mago las ni rohana ditikkinong jinalona salilinguluna. Ala ni sada peristiwa ianak konna nanang majahehon ibana. Amang inang ada begitu banyak sukacita yang bisa kita ingat. Ada begitu banyak sukacita na boy tahalason di tonga-tonga ningulutta. Unang gabe mago ilas ni rohai, holan alani sada peristiwa, na mungkin bisa datang tiba-tiba menghantam hidup kita. Odo naik konsi ulah honota amanginang, molo didok pahita marhaposan tu Jahoba, di edet taipe didok do habis hujan tampak pelangi. Jadi unang ando setelah habis pergumulan non, gabe maul mo sa tapature damai sejahtera, do las ni rohana ngarokyat di bagasan rohata, karena sudah terlalu fokus jala pasudah hugo gotta holan patu pahon akka di persoalani lau paluahu kita siani gabe magolas ni rohatta kita pelihara damai sejahtera unang taloas dibuat manangise damai sejahtera do las ni roha na pinatupani di bata di bagasan ngolutta na patuluhon na manginang dongan sahapor siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong do keyakinan di bagasan diri ni parpesalme di do ibana marhasurunga do di bai Jahoba akka hasianna matua di tanghiu Jahoba do molo huju ibana. Oma
tabu ni pakilalan ni parpesalmen memang ala hapor siaon na imadok marhasurungad do di bay Jehovah akka hasianna jala molo akka ianakop pe say adong do hasurungan ni ganup ianakon di sahalak na tua-tua na terlumubi ma molo uburju sahalak mangului na tuaras na mangului na tua-tua na pasti do marhasurungad do holong ni na tua-tua itu anak konne di bahen tuak kena burju tersongon ima pemahaman di parpasal mentu di bata marhasurungan do akka hasian na di bahid Jehovah ditangihut Jehovah do molo huju ibana alani do manginang dongan sahapor siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus songo dia ma tutu ngulutang tiki mengadopi hamauloni tetap menjaga keyakinan saya tadok do dang di luas debata masa akka hamauloni iya so sian panibang yuni debata natuk dohita lahu mengadopi apalagi ma molo naniasian na do tutu natongon dia mengadopi hamauloni persia dohita ditupak debata do ngulutta amanginang donga saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus asabu itu bu keyakinani dihita tetap baik mah mamereng akka hatani debata di pesalmen 110 ayat pitu di dok mulak maho aleto dikutu para dianan mi aideng gaddo uhum ni Jehovah tuho kembalilah tenang hai jiwaku sebab Tuhan telah berbuat baik kepadamu. Jadi mulut renung-renung konon perbuatan baik Tuhan itu kan sudah kita terima sejak kita lahir sahatu tikion. Alani buasa alani sada peristiwa ditongani pardalan ning ulutta gabi gusar hita gabi terlalu heboh pikirata sampai mudum pedang boi hita renge. Idok hatani debata Tuhan telah berbuat baik kepadamu kembalilah tenang hai jiwaku. Budi tajahamu saya menginang di pesalmen 10 sada ayat sada 1 ayat 2 manangise na hudul di pangodingan ni natumi buli marborngi do ibana di linggom ni pargogo na suhatu dusan nikku do madok Jehovah haporusakku jala partano batuakku debatakku marhaposan tu ibana doao orang yang duduk dalam lindungan yang maha tinggi dan bermalam dalam naungan yang maha kuasa akan berkata kepada Tuhan tempat perlindunganku dan kubu pertahananku Allahku yang kupercayai. Luar biasa do hatani debata bui paposon rohatta lahu mengadupi nasa kegundahan nasa kecemasan nasa pikiran na malubihu di situasi na tongkot taadupi molo totong hita porsia di bagasan perlingkuman ni Jehovah debata amanginang dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus sadarion tapatupa pelantikan panitia tahun kesehatan di tonga-tonga ni huriatta adong nanaing si patupota dalam rangka tahun kesehatianon na paling jonok imana parjulu tanggal 30 Mei amanginang hari bersejarah doi di huriatta taingok do hari ahya amanginang 30 Mei hari perjongjong ni HKBP Immanuelon 30 Mei di tahunon marumur mahuriatta ono 10 tahun ngama dua huriahon alani ido sada ulaun ni panitia tahun kesehatan anon laho mangarahon sudi ruas ni huria asarak marlas ni roha di tanggal 30 Meion songo dia mahita marsa dan roha maka mulati hontu debata ala di luas jongjong huriaon ono 10 tahun sudah melahirkan berbagai generasi sian akan natumua songo ni nang akka na lebih dewasa do penang ama ina dot akka dana sekolah minggu buhado hita merancang sada kegiatan asa bu hita rak makalasson tu debata di ulang tahun ni huriatta tahun nasalpu ala tongo merbeda hita dang dope bui dinggan tapatupa perayaan ulang tahun ini holat ibadah sore do huyung anak torseda ipe buru-buru nama ala terlalu fokus mengadupi akka hamaulon hiru nak ngane game mago dolas ni roha maulo terlalu fokus kita di akka hamauloni di tahunon ono 10 tahun mahuriat HKBP Immanuelon
asa bui hita rap makalason makamulatihon tu debata jala tongoni amanginang hari Senin tanggal 30 Mei 2022 madabu di hari Senin. Jadi songoni man non mall ni panitia songod dia asa tetap rame hita rotu son laho makalasoni dok mapatu pahuk kegiatan nomor perdomutusi. Nah paduahon adong do kegiatan parheheon remaja naposo bulung do kegiatan parheheon ni ama di tonga-tonga ni Huriatta di tahun 2022. Jala di padumu Mei dalam rangka tahun kesehatan tong. Asa ditanopon siam mamuka remaja naposo bulung saroha sa pikiran di bagasan Tuhani songoni nang ama doh sudi akka ruas ni HKBP Immanuelon asa saroha sa pikiran di sudi akka ulaon di sudi akka pakubasion doh sudi akka sipatu paon bahen sangap di goarni Tuhani alanido adong dono kegiatan ni parahion remaja naposo adong do kegiatan ni parahion ni ama akka kegiatan dia mah si sakapatta sudi mahita amanginang mangalihong masukan tu panitia asa Jepang asa daun ni roha kesehatan di tonga-tonga ni Huriatta di tahun 2022. Napatuluhon buhado hita di tonga-tonga ni Huriatta molubui di tahun 2022 tahun kesehatan nonyan pasahaton si palas ni roha tu akaruas nang berulang nang marumur 70 tahun tu gijang manang na 30 tahun manang na 45 tahun manang na 70 tahun manoni disepakati panitia mah asa tapasahat si palas roha tu nasida marhiti ulos manang marhiti tukot manang marhiti aha manoni asa bui las rohani akan tua-tuai naung perjulu rupani patupahon akan ulina dinggan di tonga-tonga ni Huriaon salelengon memang amanginang paradigma berpikir Huria selalu holan majalo ale dipertikan na parpudion nekon mulai ta paulak deba na rizalo ni Huriai ipasaha deba lama bahen las rohani akka ruas ni Huria jadi kolam majalo bi Huria alai ikotong do adong si pasahaton na nama bahen las ni roha di akka ruas ni Huria jalan mulut aperang program ni Huria ta manginang di tahun 2022 na gudang kegiatan ni Huria memfasilitasi nang penaking kastai holas sekin na makan alai nang sudedo difasilitasi Huria lah mabahen las rohani akka ruasna semula sekolah minggu remaja naposo ama ina dot akka lansia na parpudia manginang dongat saha porsiaon laus tapadumu manon di tahun kesehatan ni pesta Huria ima pesta gotilom nung ngata bagi na tuarisada celengan sutong lupa hita mangisi manginang iman not tadanilas ni rohata lau manupahi akka ulaon di tonga-tonga ni Huria hasil celengan ini ngata sepakati 50% tu Huria 50% tu pembangunan jala molo nangek-nangek do taisi porse do hami otik susadian no ni macailas do rohatta laho majalwi gabi piliat tame di tonga-tonga ni Huria jala ta rencanahon memang anggo dang di bulan Oktober di bulan November mah pesta kutilok kita marlas ni roha makamulateho sudi dengan basen di bata omma amanginang si ulaon ni panitia tahun kesehatan kala nido nang peta pabakit panitia dang bui margogo panitiai molo so diurupi akka hita saluhuna na juk terjadi amanginang aledang di Huriat tahun molo di pajongjong sa panitia basadok holap panitia ima nagabedang bui be modom songon na iturpo jami tahun wala panitia ima gabedang sinok matana memikiri buhado bae nonon ape target mo 110 juta ikon masuk siap pestai tu Huria tu kasni Huria gawe sudi panitia na terpiliti dang boy be modom ala say mangaranapi pikiranna buhado carana alai molo di Manuelon ala sudedo ruas mendukung parhalado mendukung sudedo hita manupak tu panitia pos dorohatta dang pola gabedang sinok panitia modom dong dipabakke anong panitia mamuk kasadarion bornginopet torbodo renge-renge mudum sogok pe sebulan pe sabtu selesai kegiatan di bulan Oktober marang na pemberon sudedo hita boy sinok mudum alaniaha marsitu pahak kita jala marsirupan mabahen na dinggan di tonga-tonga ni Huria alanido di akka panitia no nanang dilantik margogo mahamu amanginang di batama masu-masu jala sudia ke kegiatan di Huria tahun sai di pasu-pasu di batah sudia hita sinok mudum mardame sonak kita jala totong las ni roha dame nasihat di batah nata jalo marhite-hite Huriaon totong mian jala suan di bagasan rohata saluna amin martangi yang mahita
Mau lihat di huali Tuhan Jehovah nungahu begi kami hatam di bagasan panminggon nami sadarion tutu saluhu dohami hadong bi akka pergumulan si arsak konon nami jala jok do Tuhan pergumulan ini mabahik kami gabi humasusa gariada saat tunamudum pe gabi maul nok mata nami ajari kami Tuhan songon parpasalmeni buih kami totong marhaposa tuho nang pe gudang akka hamolo dia dopi ibana alai budi ibana sinok modum jalagok dame do totong rohana go kelas ni roha songoni mahami nang marsiajar alai Tuhan asa unang mago dame do kelas ni rohanang nilihomi jala unang gabe marsahit tami Tuhan pagudakku memikiri ak kasih pikiran gabe nang gumudum pe do mangan gabe sotawu be pakilalan nami alanido ali amang pardingkan basa ajari kami Tuhan pasu-pasu kami makaposi ho ubalga doho Tuhan sian saluhuna akka hamolon na huadopi kami i nangit hudalani kami dalan nami tugu-tugu mudo kami asabui kami salp manal puhon akka hamoloni jala totong taruli dia kelas ni roha di hari sadarion ali Tuhan di babakit huriam do panitia tahun kesehatian pasu-pasu maka amanami nanami naradi gabi panitia di tonga-tonga ni huriamon urupi nasida jala totong pasu-pasu nang sudir was ni huria parhalado ti bagasan hasadon ni roha manupahi aka pakobasion ni panitia nanaing pinabakit sadarion asa jup pangakalas ni roha di tonga-tonga ni huriamon ali amang atong muliati ma di pasaha rohanami tu adupanmu ali di bata partinggan basa homa totong mangurupi hami jala papatar ma totong asin ni rohami holong mi gohing ulu nami marhiti dame doho las ni roha di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maret dehita las tapasaha ma peliatta. Masuk mahita tu acara pelantikan panitia Maret de mahita nomor 672 ayat sada. Tunggu dan
Jahahun Sekretaris Surya, SK Panitia, Ala berhalangan amang Sekretaris Surya, pinasaha matu namang ngurupi nasida amang siturus. Bapak Ibu Jemaat HKBP Immanuel, kami akan membacakan SK kepanitiaan. Surat keputusan dan ketetapan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Immanuel Medan nomor 33 garing SK garing 10.11.01 garing 5 garing 2022 tentang panitia tahun kesehatian HKBP Immanuel Resort Immanuel tahun 2022. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Immanuel yang berkedudukan di Jalan Sebrantas nomor 42 Medan menimbang perlunya mengangkat panitia yang bertugas merancang dan menyelenggarakan kegiatan tahun kesehatian HKBP Immanuel Resort Immanuel tahun 2022. Mengingat aturan dan peraturan Huria Kristen Batak Protestan, aturan-peraturan HKBP tahun 2002, amandemen ketiga, aturan bab 5, pasal 8.14, halaman 30 tentang pesta Gotilon. Memperhatikan, 1. Keputusan rapat Majelis HKBP Immanuel Resort Immanuel pada tanggal 19 April tahun 2022 dan tanggal 26 April tahun 2022. 2. Keputusan rapat Huria tanggal 24 tahun 2022 memutuskan menetapkan 1. Nama-nama pada formasi yang terlampir menjadi panitia tahun kesehatian HKBP Immanuel Resort Immanuel tahun 2022. 2. Melaksanakan tugas-tugas sebagaimana telah ditetapkan aturan peraturan HKBP tahun 2002 amandemen ketiga. 3. Panitia memberi pertanggungjawaban kegiatan selambat-lambatnya 14 hari setelah kegiatan berakhir. 4. Surat keputusan dan ketetapan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan dan hanya diperuntukkan bagi kalangan tertentu atau urusan internal HKBP. Demikian surat keputusan dan ketetapan ini diperbuat dengan sebenarnya, dan apabila ada kekeliruan, maka surat ketetapan ini dapat diperbaiki sesuai dengan semestinya. Ditetapkan di HKBP Immanuel pada tanggal 01 bulan Mei tahun 2022, Huria Kristen Batak Protestan Resort Immanuel, Pendeta Aldemak Simanjuntak STH MM ditandatangani. Surat keputusan dan ketetapan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Immanuel Medan nomor 33 garing SK garing 10.11.01 garing 5 garing 2022 tentang panitia tahun kesehatian HKBP Immanuel Resort Immanuel tahun 2022. Pembina 1. Pendeta Henry Napitupulu MTH atau Preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh. 2. Pendeta Aldemak Simanjuntak STH MM atau Pendeta HKBP Resort Immanuel. 3. Seluruh Perhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel. Penasehat yang pertama Dr. Andus Tumajur Sianipar MIP. 2. Nyonya Panjaitan N. Borutapea atau gelar Opu Binsar. Ketua Umum Dr. Andus Manganar Simanjuntak Jemaat 1C. Ketua 1 Bidang Gotilon Sintua Insinyur Bintang Panjaitan MBA Jemaat WEK 4A. Ketua 2 Bidang Kegiatan AMA Dr. Agus Manto Hutauruk Jemaat WEK 4A. Ketua 3 Bidang Kegiatan RNHKBP Sintua FB Toyo Hasibuan SE SH
Jemaat WEK 5. Sekretaris Umum Insinyur Hendra Manik, Jemaat WEK 2. Sekretaris 1 Bidang Gotilon Sintua Donald Hutagaul MSOS, Jemaat WEK 4A. Sekretaris 2 Bidang Kegiatan AMA Sintua P. Telaum Banua ST, Jemaat WEK 2. Sekretaris 3 Bidang Kegiatan Remaja Naposubulung HKBP Maraden Lubis, Jemaat WEK 6. Bendahara James Gultum, Jemaat WEK 1B. Wakil Bendahara Sintua Paruhum Manurung, Jemaat WEK 3. Seksi Acara BPR Pera Florowina Borutampu Bolon dan Tigor Simanjuntak, Jemaat WEK 1C. Seksi Dana Gutman Tampu Bolon sebagai koordinator. Anggota Sonia Sirait WEK 1A, Hermin Simangunsong WEK 1A, Pandapotan Simanjuntak WEK 1B, Leonardo Siahaan WEK 1B, Gerhard Naibaho WEK 1C, Dame Simanjuntak WEK 1C, Posma Simanjuntak WEK 2, Johannes Manik WEK 2, Insinyur Siharjono Manurung WEK 3, Magdalena Manurung WEK 3, Meriata E. Borutarigan WEK 4A, Tiurma NH Borusilaban WEK 4A, Nova Sitio WEK 5, Suryanti Siregar WEK 5, UTD Nainggolan SE WEK 6, Nyonya Tinambunan Siti Borusiagian WEK 6, Leo Siahaan SHMH WEK 7, R Borusiboro WEK 7, Ida Hutagalung WEK 7, Imelda Sibarani WEK 7. Seksi Konsumsi Veronica Boru Simanjuntak sebagai koordinator dari WEK 1C. Anggota 2 Las Maria Boru Silalahi WEK 1A, Seniwati Boru Limbong WEK 1B, Nurlia Boru Silaban WEK 1C, Dumaris Boru Simbolon WEK 2, Monika Boru Panjaitan WEK 3, Sarmina Boru Simanjuntak WEK 4A, Purnama Boru Tagaul WEK 5, Ruminta Boru Silalahi WEK 6. Seksi Penerima Tamu Nurlina Samosir sebagai koordinator. Anggota Nurlina L Boru Papahan WEK 1C. Sesuai dengan kesepakatan Hala Inang Boru Pasaribu Nyonya Sintua Bintang, koordinator diserahkan untuk Inang Nurlina Boru Samosir sebagai koordinator dari WEK 1C. Demikian untuk seksi di penerima tamu. Kami lanjutkan. Seksi keamanan atau parkir Sintua J. Siombing. Seksi peralatan Maniur Simarmata WEK 5. Seksi dokumentasi tim live streaming HKBP Immanuel. Huria Kristen Batak Protestan Resort Immanuel, Pendeta Aldemak Simanjuntak STH MM ditangani. Nama-nama yang kami panggilkan tadi yang disebutkan sebagai panitia, kami persilakan. Romaita Tujulo Amang Inang. Penasehat Amang Tumajur, Inang Nyonya Panjaitan Boru Tapea. Aka keluar nih panitia. Amang Manganar Simanjuntak. Ketua 1 Amang Sintua Bintang Panjaitan. Ketua 2 Amang Dr. Agus Manto Hutauruk. Tujulo Meita Amang Inang. Ketua 3 Amang Sintua FB Toyo Hasibuan. Sekretaris Umum Amang Insinyur Hendra Manik. Sekretaris 1 Amang Sintua Donald Hutagaul. Sekretaris 2 Amang Sintua P. Telem Banua. Tujulo Mahita Amang Inang. Sekretaris Tolu Amang Maradel Lubis. Bendahara Amang James Gultum. Wakil Bendahara Amang Situa Paruhum Manurung. Seksi acara Inang Bibel Pro Boru Tapu Bolon Daud Amang Tigor Simanjuntak. Seksi dana Amang Gutman Tampu Bolon WEK 1C. Inang Sonia Sirait
inang Hermin, Borus Manguncong, amang Pandapotan, amang Leo, amang Gerhard, amang Dame, Posma, Johannes Manik, amang Siharjono, inang Magdalena, inang Marieta, inang Tiurma, inang Nova, inang Suryanti, amang Utede Nenggolan, inang Nyonya Tinambunan, Boru Siagian, amang Leo Siahan, inang Boru Siboro, inang Ida Utagalung, inang Imelda Sibarani. Sesi konsumsi, inang Veronica Boru Simanjuntak, inang Las Maria Boru Silalahi, inang Seniwati Boru Limbong, inang Nurlia Boru Silaban, inang Domaris, inang Monika, inang Sarmina, inang Purnama, inang Ruminta. Penerima tamu, inang Esiana Boru Pasaribu, inang Nurlina Boru Samosir, inang Nurlina Boru Pakpahan. Keamanan parkir amang Sintuasi Hombing, peralatan amang Maniur Simatupang, tim live streaming untuk seksi dokumentasi. Mau lihat tema itu hatta perdenggan basai nama ngaluas si tahuriana lahu manakap akan nadenggan nauli si hubasan di tonga-tonga ni huriatta. Mau lihat di hamu saluhuna amang inang nang radiro hamu na jongjong di juluon naing pabakiton gabi panitia tahun kesehatian makubasi akka ulaon nauli ulaon na arga di tonga-tonga ni huriatta. Alanido hami Padita Alde Maksiman Juntak sarjana teologi magister manajemen songon uluan di tonga-tonga ni Huria HKBP Immanuel Resort Immanuelon upabaki mahamu salhu na amanginang gabi panitia tahun kesehatian di tonga-tonga ni Huriatta HKBP Immanuel Resort Immanuel makubasi akka ulaun tahun kesehatan ini di tahun 2022 di bagasan goar ni debata ama anak dohot todi porbadia marsangak madebata marhiti-hiti pakubasyo muna manginang jalalam terpasu-pasu mahita na sahurion di bagasan akalas ni roha dohot dami mangulahon akka ulauta di tahun kesehatianon secara simbolis upasa tamima SK tutonga-tonga muna asa adong gabi parhitian laho pahotton akka ulaw ni nanayang ulahonon muna tu akka tiki nanayang roon upasa tamima. Amanginang SK masing-masing ipasahak pendon setelah pulang ibadah mengarong di para dihuriat tasudiru dapat SK alaidang boy itu di agut tutubeng olan penugas adoi alanido mulai tegurang ma dihamu salut namanginang mengaduk mahamu turwas ni huriatta asa dibereng jala ditada karuas ni huriatta. Maju lagi.
Amanami nanami ruas ni huria salhutna nung ajongjong di julutan waing amat amang inang panitia nagabe makubasi ulaun tahun kesehatan di tonga-tonga ni huriat tadi tahun 2022. Pos doro hatta marhite-hite nasida nang tababakit sadarion boy tarulahok kita ulaun na balga dohot ulaun na dinggan nauli dalam rangka tahun kesehatan di tonga-tonga ni huriat HKBP Immanuel Erso Immanuel Medanon. Tatangyakon taurupi jala nasa gugut matabay manupahi ulau tau kesehatan bahen sangap di guarni di bata. Di pasu-pasu di bata masalu na panitia, di pasu-pasu di bata nang hita salu na nasa huria. Mauliati ma di hita, horas ma di hita. Taparadi bandita nomor 660 ayat sada laos jongjong mahita salhuna. Piliata mertang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan di saluhut silehon-lehon na dinggan doho na sauli basa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilihon mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilianon patibulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia magawarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongaw songon na di banua gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, say samadusa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jalani ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dupakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor rohma damena tutodim. Selamat hari Minggu madihita saluhna. Shalom, selamat hari Minggu. Udah.